Maria Imaculada da Conceição sai ezemplu ba uma-kreda katólika iha mundu. Kinta-feira ne'e iha Igreja Katedrál Vila Verde Dili, sarani katólika hamutuk ho padre madre selebra misa agradesimentu ba loron Maria Imaculada da Conceição. Tanba loron ne'e sai mós hanesan loron ne'ebé importante ba sarani no uma-kreda katólika hotu iha mundu. Iha misa ba selebrasaun padroeira Maria Imaculada da Conceição ne'e prezide direta husi Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB. Nune'e iha omilia, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, esplika, ho loron padroeira Maria Imaculada da Conceição ne'e hanesan mós loron importante ba Maria, tanba Maria Imaculada maka sai hanesan inan ne'ebé mak sala-laek hodi sai ezemplu ba uma-kreda katólika sira iha mundu. Ita bele halimar hamutuk loron 8 fulan Dezembru, komemora solenidade Imaculada da Conceição, Na'in Feto Inan Sala-laek. Mahein rai Timor, kreda Timor, Arkidioseze de Dili. Halimar hamutuk nu'udar sarani, nu'udar kreda. Hamutuk atu hahi'i Maromak, hamutuk atu reza, hamutuk atu manifesta ita-nia komuñaun nu'udar Maromak oan. I hamutuk atu agradese. Ida-ne'e mak razaun mak ita-nia halimar hamutuk dadeer ne'e iha Katedrál Arkidioseze de Dili nian. Atu agradese loos ba saida? Husi leitura sira ne'ebé ita rona, konvida ita atu tau iha ita-nia neon, tau iha ita-nia fuan katak Maromak hadomi ita ida-idak. Maski Maromak hadomi, maibé dala barak ita fila kotuk. Maski Maromak buka ita, maibé dala barak ita sees husi Maromak. Nia ne'ebé fiél, maibé ita dala barak hatudu nafatin ita-nia infidelidade ba Maromak. Tanba iha ita, ita-nia infidelidade ne'e tanba sá? Tanba iha ita mosu tendénsia hakarak, ne'ebé la'ós de'it atu haburas, maibé dala ruma mosu tendénsia hakarak atu sobu, estraga amizade, relasaun ita ho ita, ema ho ema, no mós ema ho Maromak. Maski nune'e, Maromak hili duni ema ida, feto ida, atu rekupera, atu kura, atu salva umanidade tomak. Hanesan São Paulo dehan, husi feto ida mak sala tama iha mundu. Maibé husi fali feto ida mak Nai Maromak lori redensaun ba iha mundu. Liuhusi loron padroeira Maria Imaculada da Conceição ne'e, atu fó hanoin mós ba sarani katólika sira hotu atu nafatin iha fiar ba Aman Maromak, liuhusi halo devosaun ho orasaun, tanba Maromak sempre hadomi ema hotu. Reportajen Fidelino da Roso, TVA. Ne'e mak hanaran orden presbíteru sira-nian. Sira-ne'e simu kbiit saserdósiu nian atu sai.